Tukkaavimmi tukkarlugu suliarinikuusakka. Tassa taanna aamma 2007-imi suliarinikuusama ilaat. Aajuna tuttup nassua. Aajuna umimmaap soqqaq. Ataataga ullaakkut itissaagut peqanngitsoq mikigallaratta. Umiaasami aallarsimassaaq aasaatillugu, aalisariarluniluunniit. Suliartornissamik tungaanut. Tikikkunni suliartussaaq. Asooruni ulloq qaamarngani nunamukassaaq qaqqani Maniitsumi qaqqarpassuaqarpoq skitsilioriartorluni. Tassa ataatama 1974-imi qalipataa sunarpiaasimanerpoq tassa uanga nuannerissarakku. Taamanikkulli uanga tassa ataataga nuannaartorisorujorujussuuara, uanga isumaqartarpunga ataatannik sunnersimaneqarlunga taamatut. Aammalu malugisarakku taamanikkut nuannarigaa soqutigik imaattornini, kisiannili aneqqusaraminga ilakka pinnguaqatigiartoqqullugit. Una takkusinnaavara Maniitsup eqqaani qaqqarsuit tappuunga Ikkamiut tungaannut. Taanna 73-imi qalipatarisimavaa. Tassa taamanikkut ataataga Kerteeqqamut, Kerteeraq tusaamasaavoq aamma soorlu Maniitsup oqaluffiani assilialiai. Kerteeraq liiportiussaaq. Taamanikkut ataatakkut inuusuttuusut. Siullersaalluni Kerteeqqamut ilinniarsimavoq qalipaaneq. Soorlu assersuutigalugu aajinnga 1949-mi Maniitsutoqaq assinga. Imilertakkanik qalipagaa. Nuannaartorisartorujussuugakku. Tassa taanna aallaqqaataanngitsuunngilaq. Taanna aamma højskolemi qalipaatitsillunga ilinniartitsillunga taanna suliarinnikuuara, assersuutigalugu ilinniartitsissutigalugu. Taava taanna takuneqaraangami nalunninngitsunik, arraa ataatama una qalipagaa. Tassa paasiinnartarpara aamma ataatama ilusileeriasaa qalipaaseeriaataa pigilaarlugu. Aamma una eqqaarusuppara. Taamanikkut borgmesteriuvoq Christina Donatussen Maniitsumi. Udstillingerpunga kisimiillunga Maniitsumi atuarfimmi nutaami. Udstillingerpunga puigunngisaannarpara ulloq manna tikillugu. Soorunami atia taassanngilara. Nuannersumik ammaaneqarpoq, tupigusupput tassami arnat. Arnaq ataaseq iserpoq. Ha. Qanoq angerlarsimaffissuaq tukatsiga anillunilu. Eqqumiigisorujussuuara. Taava tamatuma kingorna taanna paasivara assassorniartalersoq. Tassa taanna ila annernarpoq. Ila angerlarsimaffipput tukassaaq torertuunavianngilaq. Qamunga pivoq. Aamma ulloq manna tikillugu puigornavianngilara ullumikkut 72-eqarpunga. Naammassisakka kingumut qiviaraangakkit qungujulaasarpunga. Naak ilaatigut soorunami ullumikkut ukioqqortussigama imatut torersorujussuarnik sanasanngilanga aamma imatut tassami qasusarpunga ilaa qimattarpakka taamaallu. Kisianni tassa asoornavianngilara pisinnaatillunga. Una ukkussaama pitsassuuvoq uumalu ukkussaqatigivaa tassa Maniitsup eqqaani Atamiullu eqqaani illuni Napasullu Atamiullu eqqaani ukkusissarivaa taanna. Una aamma uuma ukkusissaqatigivaa. Tassa torrallassaasuinnaarlugit torrallanneq ajorpakka peqqutigalugu ukkusissaq apeqqutaanermik. Soorlu makku nuannarisuuakka kiinarpaat assigiinngitsut. Taamanikkut suliarissallugit. Aamma assersuutigalugu una mineerannguaq. Una mineerannguaq aamma 70-imi. Uku uuma ukkusissap assigigamiuk kusanassusissanik tigusinnaanngilaq assersuutigiinnarlugit taakku. Ajorilaartaraluarpaanga meeqqama. Angerlarsimanerulaarsinnaavoq aamma aana pingaarnerpaaq. Peqatigiiffileerillunilu suliallu. Angerlarsimaffimmi tapersersorneqanngikkaanni tamakku suliassaanngillat. Aatsaat una angerlarsimaffimmi tapersersorneqarluni peqatigiiffiillu taavalu soqutigisat suliarineqarsinnaasut. Tassa una Ukioq allassimagunaraluarpoq uani ukiut suna suliarisimallugu. Uku qissiaapput avataaniittut. Taavalu maku nunamut pisukkaangama katersortarpakka orpiit manngukui orpikut toqunerit. Panerseriarlugit qalipaajarlugit qalipaajartariaqarpata panerluarpata. Amerlasoorpassuusarput ilaanni. Nipititertarpakka. Taama siullermik toqqavia, toqqavissaa aaqqeqqaariarlugu, tuniliaqutassaalu. Taava tamakku nipititertarpakka qalipallugillu. Unaana annoraaminikoq timmiaq una. Assersuutigalugu taamaattunik sanasarpunga uanga nuannarinerpaasutut isigisarpara panima massakkut pigisai ukiut qaammataat sisamat. Tassa upernaaq ukioq aasarlu. Panima pigisarivaa Kangerlussuarmi massakkut. Assigiinngitsorujussuarnik sanasarpunga imaat piffissaqarnerugallarama. Nuannareqaara aamma taanna taakku suliaralugit. Aamma suliarilerlugit iperagassaannik ajorput. Oqarusuttarpunga inuusuttunnguanut. Soqutigalugu suliarigussiuk. Aammalu ilaqutaqarluni pingaartorujussuuvoq. Ilaquttat tapersersuinissaat. Taamaaliunngikkaanni pitsaasut naammassineqarnavianngillat. Aammalumi una nuannernerpaasutut imaattortarpoq sulillunga ukkusiserillunga qasullunga malugileraangakku aseroqqajaasut. Ilaanni atisarsuakka atorlugit nunamut timmukartarpunga. Nukissannik aallerlunga. Nukissaneqqillunga suleqqilertarpunga. Tamakkorpassuit oqaluttuassartarpassuaqaraluarput. Kingumut qivialaarluni tupinnartut massakkut, sunaaffa taamaassimavoq. Tassa taanna aamma 2007-imi suliarinikuusama ilaat. Tassa aamma puisip. Taannalu aamma, qanormaa taasarpa, nersussuup amia. Taavalu illuatungaatut tunassua, illuatungaa umimmaap. Tassa ipittorsuummat taakku. Taavalu taanna imatut pineqarsinnaavoq. Angutit kisimik imaattoqassanngimmata. Angutit savii uani imaattuaniittarput qanormaanna. Taava una aamma atorneqarsinnaagami unngersamut ilillugu tigoriaannanngorlugu. Imalu ilillugu ikkuttagaalluni aamma katannavianngilaq imaattunngikkaanni. Aamma tassa 2007-imi suliarinikuuara. Tassa aamma taanna. Una nammineq savissartaliarivara. Kigutilissuup kigutaa, qisuk manngertoq. Aamma kigutilissuup kigutaa. Una sølvertaqalaarpoq. Taava aamma taanna aamma puuliorpara tassunga atatillugu una suliarereerakku. Tassa tamarmik assammik mersugaapput. Mersugaapput, isumaqartoqartaraluarpoq. Mersorfimmi mersukkat kisianni tassa assammik mersugaapput. Taakku aamma suliarivakka. Una nammineq ajoraluartumik atsiorsimannginnakku taanna savissartaliara. Taamaasillunga aamma suliffinnut atatillugu sanalutsitsiartoraangami suliffitsinnut Pituffimmi saqqummiigaanga ikiortarpara qanoq ilinniarfigalugulu, iliorarneranni tamakku qanoq saqqummiisarnersut. Taamaasillunga malinnaalluarnikuuvunga saqqummersitsigaangat. Taamanikkut dronningi kutsikipput. Uanga una imaaleqqaalaarlara. 75-imiugunarpoq, pulaartussaagaluaraminga Maniitsumi. Taamanikkut sila ajorluni Maniitsumi anorlertoq, takkutinngitsoorami malitsinni uagutsinnukartippaa utoqqatserlunilu inuk illuaqqutillunga inuunilussimalluni. Ajunngilaq tassa. Taava naatsorsuutiginngilara, piumaffigineqarpunga saqqummersilaarsinnaanerlunga imaattorlu. Sunaaffami. Taamanikkut eqqarsaatigeqqaarsimanngilara. Pigisakka tamarmik nungunnikuupput, paniga peqangaatsiarpoq allallu. Taakku ajunngilaq taakku saqqummersippakka. Tassani uangalu Avanersuarmiunnguarlu ataaseq. Pigisakitsunnguugami taanna tunereernikuugami. Taava uanga panimma pigisai imaattorpakka. Aamma soorlu una skolelærerannguaq. Aamma tassa 93, 96-imiunerpoq. Tukkaavimmi tukkarlugu suliarinikuusakka. Arlalippassuupput tamakku suliakka. Tukkaavimmi. Tupinnartumik dronningi inuppalaartuuvoq. Soqutiginnilluinnarluni. Taavalu uteqattaarfigalugit taakkunani amerlanngikkaluartut. Tupigusulluni. Taavalu assammioq panimma pigisaa. Imaattumik sanaaq, kigutilissuarmik sanaaq. Aamma peqqissaarulluinnarlugu sanasarallarama. Aamma kusanarami nanoq. Allaannginnami nutaaqqissaaq. Dronningip taanna misilikkamiuk. Soorlu tassunga sanaaq. Taava hofdamimini oqarfigaa imaattorusullugu. Kisianni tunniupparput. Pivaa. Tupinnartumik oqaloqatigeqattaarpugut illarluta. Namminerlu imminnut oqaluttuaraluni. Tassaana marriortitsillunga ajoqersuussutigalugit taakku suliarinikuugakkit. Tassa assigiinngeqaakka inuit ilaatigut illuanni iseqarneq ajorpugut quianartunngorlugu. Tassami taanna 2004-miugunarpoq sananikuuara taava aamma aappaqarpoq. Tamakkulerisarpunga aamma assigiinngitsualuppat aamma pikaniippoq alluima. Taava eqqaa imaattorpara taamanikkut Maniitsumi pulaartussaagaluaraanga. Illariarpoq. Ilumoorputit. Taamanikkut Uummannaliartussaagaluarluta sila ajortorujussuuvoq. Kangerlussuup paavatigut umiarsuarmi. Aalasorujussuugami uanga merianngugama inuunilukkama. Tassa illit pulaartussaasimagaluarpakkit. Taava imaattoq uanga oqarpunga tupinnaqaatit. Ukiut taama amerlatigisut tassami inuppassuit naapittarpatit. Naapitarpassuaqartarputit. Tupigalugu eqqaamallaqqinnerat oqarpoq. Tassami uagut ilaqutariit Kalaallit Nunaat immikkuullarilluinnartumik isigivarput. Kalaallit Nunaanni pisut puigornavianngilaq. Tupinnaqaaq eqqaamallaqqissusia imalullu ataqqillugu oqarlunga. Aamma nalunngilara illit eqqumiitsuliortorsuusutit. Taava ima aamma oqarpoq illit tupinnaqaat. Uteqattaarfigalunga illit takusulluta. Oqaluttuuttarlunga assigiinngitsunik ilaapinnikuusunik. Immitsinnut saalluta illit takusulluta pilluta aamma. Taamaalillunga takusinnaavara qanoq inuppalaartigisoq. Aamma taama eqqarsaatigisimanngikkaluarpara. Tupinnaqaaq inuppalaarnera. Taakkua aamma ujammik tassa nutaaliagulaartuartuugama. Taavalu isumassarseriataartarlunga qanoq iliorneqarsinnaappat. Aajuna tuttup nassua. Aajuna umimmaap soqqaq, una aarrutuugaamernga. Tuttu, aarrup, kigutilissuup kigutaa. Taavalu qanoq qilalukkap umimmaap. Taama pissarsiarisinnaasakka tamaasa soorlu aajuna aamma ersarippoq, aarrutuugaa vaninngaanneersoq, tuugaa varannguaq tanuaninngaanneersoq. Tassa katitertarpakka soorlu imatut. Kisianni pisariusaqaat ataasiakkaarlugit qillissarlugit suliaralugit akunnialuppassuit taakku suliarisinnaasarpakka. Ilumut taava taamanikkut siullermik tassa maani højskolemiippugut, assigiinngitsunik saqqummersitsisarpugut. Soorlu uanga assersuutigalugu, taakku taalaaginnaqqaarallassavakka. Maniitsuminngaanniit aallarteqqaarput vandreudstilling, Nunat Avannarliit Danmarkimi. Aamma taanna nammineq ujaqqat ilusaa maliinnarlugu. Aamma taanna suliarinikuuara illuatungaa Imatut eqqumiitsuliaatut tassa taanna eqqumiilaassutaa. Taavalu imaalluni. Taavalu saqqummersitseqataasarpunga assigiinngitsunik Kangerlussuarmi, Islandimi, Danmarkimi, Yukonimi, Amerikami, taavalu Katuami, makua mikisualuit saqqummersitsisarnikka eqqarsaatigissanngikkaanni, taakkua pingaarnerpaatut avammut kiinnertarneq nunatsinnut, nunarput kiinnissullugu. Tassa taanna pingaarnerpaatut imaattorpara, maani saqqummersitsisarnikka soqutaanngitsutut nammineq isigisarpakka, ajunngilaq saqqummersitsilaaginnarpunga. Kisiannili taakku ila avammut nittarsaassaneq nunatsinnut aamma uagut sapinngilagut kalaallit. Tassa taanna pingaarnerpaatut pisarpara. Tassa taanna una atuagaq katersugaasivissuarmi taamanikkut Namminersornerullutik Oqartussaninngaanniit aamma toqqagaannikuuvunga. Taamanikkut tasamunga saqqummersitsiartorsitunut ilaallunga. Tassa taanna katersugaasivissuaq Smithsonian. Uunga tunngatillugu tasamaniippugut. Taavalu una atuagaq tunissutisiarivara. Taanna katersugaasivissuaq tupinnaqaaq, tupinnartorujussuuvoq. Aajuna iseqqaaratta iserfitta qeqqata tungaaniippoq. Iseqqaarfitsinni nagguaatsuusarsuaq. Immigaq. Taavalu quleriutaarsuuvoq. Sorpassuit tassani takuneqarsinnaapput. Assigiinngitsorpassuupput. Immaqa tasamani tassani saqqummersitsisut tamarmik taanna pissarsiarivaat naluara. Tupinnartorujorujussuuvoq misigisaq tassani. Soorlu aamma uku tusaamasarsuit. Pinnersaatit akisoorsuit. Aamma tassa taakku tassaniipput. Unaana imaattortariga tassunga qorsummut assingutillugu imaattornera. Una ukua tassa soorunami alarmilersugaapput paarsisarpassuaqarlutik, paarsisoqarlutik. Tassa taakku tusaamasarpagut qanga ila taakkuninnga sorleq piginnittut ilaatigut ajutoortarput. Tassa taanna ornigarneqartorujussuaq takusinnaavara. Sorpassuupput tassani tupinnaqaaq tassani misigisat, misigisinnaasat kingornatigullu eqqaagaanni tupinnaqaat. Sorpassuupput. Aamma tassa taakkua marraat. Aamma ukiualuppassuit qaangiupput. Aamma tamakkulerisigaangama ajoqersuussutigalugit suliarisarnikuusakka. Aamma taanna 2011-mi suliarinikuuara. Aana puisi ammia. Aamma taamatulli oqaluttuarisattut ippoq. Aamma taakku taamaapput uku. Kigutilissuup uku kigutigai una aamma. Taavalu tuttup soqqaq. Umimmaallu nassuaq. Taavalu una puua puisip. Taavalu taanna aamma taamatut uku qaleriit tallimaapput, aamma assammi soorunami mersugaavoq. Aasaq uanga meeraallunga imalu soqutigisimanngilakka. Isiginnaariarlugu alartarpakka meeqqatulli immaqa allatulli. Kisianni peroriartorninni qanoq, suliai isigisalerlugit kusagisalernikuuakka usorilaarlugu taama pikkoritsigisinnaammata, nammineq aamma misilikkusuttarpara sanalullunga kisianni suli misilittarluarnikuunngilara. Aperivara kisianni qanittumi sanalukkiartulerpat ilagiumallugu ilikkagaqarusullunga. Una Ujarak Pituffimmi Uummannatoqqap kangiata tungaani kangerlummi nassaajupput. Tassalu oqaatigineqarpoq innermik anitsisuminngaanneersoq. Pikkorissaajartornerma ilaanni ilai nassaarivagut taavalu taanna Ujarak Paasivara kingorna aatsaat qanoq ateqartoq printsiusimavoq. Qaqortuusarsimavoq kisiannili taanna. Qorsuut uku allaanngivipput tamakku naatitat kiwifrugt. Tupinnartorujussuupput. Kisiannili suliaralugu ima kusanartigisinnaavoq. Aana allaanngilaq ulloriaasaq. Taavalu. Assi kusanartorsuarnik minguilluinnaruni, ilai minguilluinnartarput ukulu assigiinngitsorujussuanngorsinnaapput. Kusanartorsuupput kisianni tassa allamik nassaassaanersut naluara tassa Uummannatoqaq Thulemi Pituffimmi kangiata tungaani tassa sissami sissaq tinikkaangat soorunami imaattorlugu iluliarpassuaqartarpoq mianersornartorujussuuvoq aalleraangat misissuiartoraangata taakkuninnga taavalu aamma nanoqartarluni. Annilaartarnaqaaq aammalu tineqqissaarnerani iluliarsuiaseroriasaarsinnaammata. Uanga aallartikkama isigineqarnera allaavoq. Arnat suliassarinngisaat. Suliassarinngisaat arnaguna illup iluani anaanatut. Illup ilulerusussaq nuliassaq illup iluani suliassaq tamaasa suliarissagaat. Aap, taamanikkut soorlu assersuutigalugu ilaa taanna oqaaseq qanoq angerlarsimaffissuaq tukatsigaa. Taamanikkut taama isigineqarpugut arnat tamakkulerusussaanngillat. Kisiannili aana oqaatigiara soorlu Josua Heilmannip nulia. Tassa aamma eqqumiitsuliortuuvoq. Tassa taanna aamma tassa meeraanermini immaqa aamma tamakku aalluttarisimassavaat soqutigisaralugu. Tassa taanna aammalu anaanama aatsaat Ole Petersenip nulia. Tamakku ilaa eqqarsaatigalugit tamakku tamaasa suliarisinnaavagut. Tassa tamakku inuttut eqqarsaatigigaanni pissarsiffigisaqaara. Tamakkulerinngikkuma imaalissaanga. Unikkuma unissaanga. Eqqumiitsuliortutut inuuneq eqqarsaatigigaanni. Uanga nammineq. Meeraaninninngaanniit soqutiginarluinnartutut isigigakku. Tarnikkut qamuuna suliaqarlunga naammassigaangama suliassaq naammassivoq. Kusanarnerusinnaavoq narruigukku imaattoq. Inuttut eqqarsaatigigaanni qanoq ilaa. Inuttut uanga misigissuseqartarpunga ajunngilaq kusanartumik naammassigukku tassa kisiannili inuiaqatinnut takutitsisinnaaguma aammalu una uanga siornatigut pigiuartagara taanna qangali torersuusariaqarpoq. Naammassineqanngitsutut isikkoqassanngilaq. Inuttut qanoq. Inuttut nuannersorujussuarmik qiimmallaatigisarpara. Aammalu tamakkulerinngikkaangama imaalisarpara.